Ni bula. Ni bula. Ni bula. Na bula. A noda iliuliu ni matanitu, a vosa tu, a noda iliuliu ni matanitu e tukuna tu na ka baleti keda na kai Viti. Niu basika saka mai na taveni kua, koya levu saka na vakamalamaleka. Nuitaki saka tiko. Via yabaki ni nomuni veiliutaki e tu e matamuni, na vakalougatataka saka tiko na noda Kalou. Valabalavu saka tiko na vosa ni kamunaga, na iqalaqalovi, qalovi saka tiko na yalo vakaturaga nikua, cabe vakaturaga saka tiko. Na yatena, na viri saka na gone turaga, na Roko Tui Kuivuta, Roko Tui Kiuva na kena matanitu. Ia, ura saka. Vinaka, sa ciqomi saka tiko na kamunaga, na kamunaga vinaka, na kamunaga ni vanua. Na kamunaga saka na Vunivalu i Natavea. Na kamunaga saka tiko ni lotu. Na kamunaga saka tale tiko ga na noda gonevuli ka tiko saka vakalelevu na keda maliwa. Au kila ni gauna saka tiko ni sereki. Na marautaka saka tiko na nodra gade. A ciqoma saka tiko na kamunaga na vukudra na ivakalesilesi vakamatanitu. Na dabe kece saka tiko na siga levu nikua na kemudou maliwa. Sa vakavinavinakataki saka vakalevu na nodra mai lagiti saka tiko na kamunaga. Qalovi saka tiko na nodra veiqaravi. Vakaturagataki saka tale tiko ga na nodra sota na siga levu nikua. Sa qara saka i lagi na nomudou kamunaga ni so na kena veivakalougatataki. Kalougata saka tiko na vanua. A vuli vinaka saka tiko na noda isolisoli. Qaravi vinaka saka tiko na nodra veiqaravi na liga ni veiqaravi ni matanitu. Tubu saka na kena lotu. Mana. E dina. Sa bula gone. Sa bula, sa bula. E, da bula vata. Ia, sa bula, ni bula. Mataka ni siga nikua da tiko saka vakalelevu na nodra veisureti na turaga ni koro. Da mai sa toqo, turaga ni koro Natavea. Bula, au saka na macawa sa oti meu takoso saka mai na bati ni uciwai Sanidua, na vanua vakaturaga o Natuva. Ena veisureti me mai caka saka na veisiko ena koro saka o Natavea. Na siga saka caka kina na veisureti ya, vo saka tiko e dua na siga me rau qito Tailevu Naitasiri. Au sa tukuna sa vua, ke wini o Naitasiri, au na sega ni basika i ke. Au sa veisautaka saka na noqu vosa. Au sa nanuma meu sa lako ga mai. Au a rogoca tale tiko ga na siga Vakaraubuka ya, a vesu na coach ni Tailevu. Au nanuma de dua vei kemudou i Naitasiri e vakatukutukutaki koya vei iratou na tabacakacaka ni gaunisala na LTA. Vinaka vakalevu na veiciqomi, vinaka vakalevu na veisureti. Au kila ni dou ni namaka vakalevu na veikorokoro na taudaku ni koro lelevu. Ni ra dau lako mai na vakalesilesi vakamatanitu na nomuni veikorokoro. Baleta na nomuni tagi, nomuni kauwai, nomuni sasaga, ena sega ni dua e walia vei kemuni. Ena walia ga na veitabana ni matanitu ra dabe tiko qo na siga levu nikua. Ra dabe tiko vakalelevu. Au marau gona kina niu basika mai, yaco mai nomudou tikotiko Natavea. Ra kidavaki tiko na vakalesilesi vakamatanitu ena veikidavaki vakaturaga vakavanua. Baleta nodra veiqaravi na veikorokoro, vakabibi na veikorokoro na taudaku ni koro lelevu. Au dau vosa vakavosavosama tiko vei ira na ivakalesilesi vakamatanitu ena nomuni dau veiqaravi na taudaku ni veikoro lelevu na neimami dau yaco mai. Kena ivakaraitaki mada ga oqo na nomuni tiko vakalelevu ni namaka tiko na nona neimami lako mai na ivakalesilesi. Na kena tara na vatuniloa, na kena ukutaki. Sega ni cakacaka rawarawa vei kemuni na tu na taudaku ni koro lelevu. Ni dau vagunitaki keimami, ni vakasigalevutaki keimami, ni vagunu yagonataki keimami, ni vakamarautaki keimami. Ena vakanananu ni tu ga na itavi ni matanitu vei ira na ivakalesilesi na nodra veiqaravi vei kemuni. Au sa gusui keimami tiko ena vakavinavinaka. Vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na koro Natavea. Sega ga ni vei kemuni na lewe ni koro Natavea, vei ira kece na veikorokoro na taudaku ni koro lelevu ni dau veiqaravi vei keimami na vakalesilesi vakamatanitu. Au sa gusui keimami tiko ena vakavinavinaka ena nomuni dau qaravi keimami. Sa nuitaka saka tiko na neimami vakalesuya tale yani na veijinijinati oqo ena tautauvata ga na nomuni veiqaravi. Keimami na saga na neimami gu taucoko me keimami dau walia na veileqa lalai lelevu e tu vei kemuni na veikorokoro na taudaku ni koro lelevu ena gauna keimami dau veisiko mai kina. Ia siga vinaka vei au nikua ni donui tiko na gone sereki. Ra tiko vakalelevu na noda gonevuli, noda isolisoli. Meda marautaka tiko na nodra vuli. Ni kila vinaka saka tiko na, au sa saga tiko vakalevu ena dua na gauna balavu oqo. Ena vica saka na yabaki sa oti me sa da veisautaka saka na noda rai baleti ira na noda gone. Baki oqo ni kila ni se qai matai ni gauna me dua na tabana ni matanitu me soli vua e 1 na bilioni na dola. Ena nona cau, ena cau ni matanitu, ena kena cicivaki na tabana ni matanitu, na tabana ni vuli. Ena kena vakadredretaki tiko gona kina na nodra tuberi, ra vakavulici ira na noda isolisoli. Ni na kila vinaka saka tiko na loma ni vica na yabaki sa oti, sa tekivu saka mai kina na vuli wale vei ira na gonevuli. Dina ni vakamamadataka na isolisoli, na oca vei kemuni na itubutubu, na kena saumi tiko na nodra vuli. Ia na kena inaki sara ga me vakusakusataki ira. Meda, o keda na itubutubu, meda vakusakusataki ira ena veikoronivuli mera vuli, mera vuku, mera sosomi ni, se keda isosomi vinaka ni mataka. Na mataka ra na qai lai digidigi nodra vanua ni veiqaravi ni cakacaka, so beka na lai ovisa, mataivalu, pailate. E lakolako ni dua sa na mai dabe toka yani ke, sa na vosa toka yani vaka Prime Minister. Io, na kena itekitekivu sara ga vei keda na itubutubu vata kei ira na noda isolisoli na gauna oqo. Da kua ni vakaweleweletaka na nodra susugi, na nodra tuberi mera mai yaco mera tamata yaga na noda vanua. Vosa saka tiko e dua na dau vola itukutuku na macawa sa oti. Me tukuna saka tiko o koya, levu saka tiko na noda oga, da dau vakaweleweletaka saka tiko na iTaukei. Ira saka na luveda. E sa tekivu saka tiko yani na matanitu na kena vakusakusataki saka tiko yani na noda veiqaravi na itubutubu. Sa vuli, soli na vuli wale vei ira na gone, soli na scholarship, vuli wale yaco sara na secondary school, tara na koronivuli, vakavinakataki na veikoronivuli. Sa tekivu taratara saka tiko mai na nodra vale na qasenivuli. Au dau tukuna saka tiko na sega ni dua na kena yaga ke ra tara saka tiko na koronivuli ke sega ni tiko na iyaya ni veiqaravi vei ira na qasenivuli. Soli saka vei ira na qasenivuli na kena iyaya, tara nona. Da dau raica mera vavaletaki saka tale ga na veiqaravi vakamatanitu. Mera veiqaravi vinaka saka kina vei keda. Na veituvatuva lalai lelevu saka ya, e sagai saka tu gona kina me da vakusakusataki ira na luveda. Mera vuli, mera vuli vakavinaka, ra vuli vakamatau. Mera vuku, mera rawata saka yani na veisasaga era dui sasagataki ira kina. Sa Tiko sara qo na vakalesilesi taucoko sara ni matanitu. Au sa nanuma me sa rauta sara na noqu vosa. Au ke dua saka tale tiko na ka au via tukuna vei kemuni. Au vosa yavuki saka tiko baleta na ituvatuva vakailavo ni noda matanitu na yabaki qo, na 2018, 2019. Ko tekivutaki saka mai na vula o Okosita. Dua saka na kena iwasewase e lalai sara na qai lai tekivu na vula o Janueri. Ena kena sagai me laurai na kena ka matailalai ni se bera ni lai vakayacori. Ia na tuvatuva vakailavo ya au kerei kemuni, sa dau lako mai na kena, dau kaburaki mai na pepa, dau kaburaki mai na walesi, me da wilika. Da rogoca. Baleta e levu na ituvatuva ya e tarai kemuni na lewe ni vanua. E levu dou sega ni kila tu na ka e rawa ni da tara yani vua na ilavo sa vakarautaki ena tuvatuva vakailavo ya. Veitalanoa sa vei ira na gonevuli, na veitalanoa ni social welfare vei kemuni na sa matua. Na votavota ni basi sa sega ni saumi vei kemuni na yabaki 60 lako cake. Na veitalanoa lalai saka mo ni kila, mo ni cakacakataki kemuni kina me rawa ni yaga na ilavo lako mai vua na matanitu vei kemuni na lewe ni vanua o Viti. Vakabibi vei keda na tiko na taudaku ni veikoro lelevu. Levu saka na ituvatuva e caka, e taketetaki saka tu kina vei kemuni na tiko na taudaku ni koro lelevu. Ni kila na sau ni wai e sauma saka tiko dua na kena iwase na matanitu. Nomuni livaliva dua na kena iwase e sauma saka tiko na matanitu. Na social welfare vei kemuni na mataboko beka se na lokiloki. Na social welfare vei kemuni sa qase matua, sa sivia na 65 na yabaki. Sa toso sobu saka tiko ga mai na yabaki. Ni kena soli saka tiko na vei kemuni na social welfare. Se liu se tekivu saka na 70, 68, 65 saka tiko na gauna qo. De sa toso sobu saka beka, au sega ni taura rawa vinaka sara tiko na kena vakamacala. Ia, e levu saka na ituvatuva ya, e tiko saka na ituvatuva ilavo ni noda matanitu. Mo ni wilika, mo ni kila na cava rawa ni vakayagataka vua na ilavo sa soli tiko ya. Vei kemuni na dau teitei, eratou saka na TLTB, eratou solia saka tiko na grant. Sega ni saumi lesu tale. Yabaki sa oti au a wasea saka mai Ba, e 200,000 na dola vei ira na dau teitei, ra vakaraitaka na nodra project ni ra cakacakataka. Qai kau vakau yani vei iratou na tabacakacaka ni qele maroroi, eratou qai lai raica. Koya eratou vakadonuya sa soli mai na kena ilavo. Yabaki sa oti e 200,000 na dola. Yabaki qo sa 350,000 na dola. Vei kemuni na dau teitei, vei kemuni na taukei ni qele. Ni kila ni vica na yabaki sa oti a soli tiko e 10 na milioni na dola. Mo ni vakayagataka, mo ni vakatorocaketaka kina na nomuni qele, me rawa ni caka saka kina na bisinisi. Qo sa, yabaki sa qo sa tiko na 14 na milioni na dola. Levu na gauna vei keda na taukei ni qele, taukei ni qele lelevu na dau veitalanoataka tu na kena vakatorocaketaki na noda qele na bisinisi. Ia qai dau sega tu na ilavo me tauyavutaki kina na bisinisi qo. Sa solia saka tiko gona qo na matanitu e 14 na milioni na dola. Mo ni tauyavutaka kina na nomuni bisinisi, ni tukuna saka mai na ka ni vinakata. Sa na qai vakarautaka saka na matanitu na qele, na livaliva, na wai, na gaunisala. Sa na qai soli lesu tale yani vei kemuni na nomuni qele sa vakarautaki oti tu. Ni qai lewa ni volitaka se mo ni cakava na bisinisi vua na veiqele ya. Yabaki sa oti, au a solia vei iratou mai Nadroga, e vakarautaki nodratou qele mai Nadroga, mai Yadua, rauta e 4 na milioni na dola. Ratou sa vakarautaki kina nodratou bisinisi, sa ratou, au sega ni taura rawa tiko, ratou sa volitaka se sa ratou tara, sa tara saka kina nodratou veivakavaletaki me ratou qai cakava vakabisinisi. Solia saka vei iratou na vanua o Vuda, o Viseisei, vata kei Saweni, e viavia 4 tale ga na milioni na dola, na kena vakarautaki tale ga na bisinisi ya. Na tebara sa qo soli vei iratou mai na Togadrau, e 700 vakacaca na udolu. me vakarautaki kina na nodratou bisinisi ni veivakavaletaki. Ena ilavo sa vakarautaka saka tu na matanitu vei keda saka na iTaukei meda vakayagataka. Au nanuma saka tiko meu tukuna vei kemuni meda dau wilika saka tiko na tuvatuva ni lavo me rawa ni da raica na ka e rawa ni da tara mai kina me yaga vei keda. Me cava saka tiko noqu vosa, sa na soli saka tiko na gusu ni vosavosa vei iratou na vakailesilesi. Ke so saka ra na via kauta saka tiko mai na nodra kauwai ena siga levu saka nikua, sa ra tiko saka qo ira kece sara na vakailesilesi ni veitabana me ra sauma saka na nomuni kauwai. Vinaka saka vakalevu.